Mbia mono, nga se studio ime morobele bwensa kia togote banga Richiko Thursday. Ose Thursday low. Wakili to ikira se studio. Ora to borese kagechi wiki bere bono because of commitments here and there. Lakini ubi yangu wakare simio te banga nsabero orusoko. Sono orusoko osama avera. Okay. And then na yegeti asumole nkapata binga ya berega. Iko wana mashabiki ali timu apana kosa. Somorobele bwerichiko all the way kuroraganga. Chris Arogo all the way kuronyatie komilimani gale Joshua Ishmael. Dr. Nyasi Minkuro Nyanchwa najua uko standby. Eric Baraza najua uko ndani ya mjengo. Indoche sagi nikora bamachoge korwa wanyalibali masaba. Imeto uko ndani. Samson Oroswa korwa gembo bumachoge chache najua uko ndani na mashabiki ya magani babere recruited ya somorobulio bwensa kio morobulio bweli Chiko Thursday mwemanyete karibu sana tingo bakwana mbakole egentuko batainga ka standby kiagera wakili ito ashafika ndani ya mjengo mushalo tatainga yara bere these 2 weeks nonye na abatete na mutanyegene kurende ashakuja atasema peke yake igobona no tole mtandao galia Ndizi TV News Digital eyo Facebook mashabiki to no barabange sana na bali mo tobote wetera se TV morase chinka morase meboganyo morase chigali ane chigali nchiro chibwate TV ekobwata Ndizi tunashukuru sana aselibwa karibu sana egere tuchakasobwa maninchi kumanyanga ngito kwanera litikulia lero kulende in a very special way nganchere Tomo welcome Wakili Itase studio. Tomo tayinga welcome back. Thank you, sir. And you're looking amazing, Wakili. Thank you. Asante. Thank you, karibu sana. Kwa ratu bolire. Ngagusabira mabera twice. And thank God mashabiki wanakubali. Wao tayanga Wakili ntomo maete hawezi kufeli. Onyo feli there must be something. Now clear the air over telling where you have not been with us. Abanchwa barigereria na bategererie Marieta Morara George Bakuma Wakili obakoreria somo chobosongo na Nairobi asamangana ye ke katiba nege sheria. All right. Na nego krisana ko ira na se studio. Yes. Na bere wiki bere weekend tangani ona wateri kubali nene. Yes. Ikambe kansake. Mbe onja Gusii na ya leta kuba. Na ya kabere ekabano ko uyano tu atwalete na sengechuri tukuria bali abanchwa mono asenseye abange na Mother's Day. Yes. Na ko wish at Mother's Day on air. Yes. Then ko wish belated happy Mother's Day. Thank you so very much. I appreciate it. And all mothers. Yes. Belated happy Mother's Day. All right. Kere na tuarete ibaga aramisi erimbega. Yeah. Na sengecho mheshimiwa Arika aligocha na ande abeke foundation yeri tukeli nene. Nabo na chengete no ninche. Na nabo na bwateti omokutano oriorenge nyanturago. All right. Ase nonye no is Her Excellency First Lady. Omongena sigete sana na May asale ngomogeni. Bwesiko. So na ebwesiko. Na botwego gete bali twa folete all the events. Na bona arenge no koganisana mbo lakini aninganyo commitment kichinde. Okay. Ntosigete abamama. All right. Thank you so very much. I am Waigure from the very mouth. Eli wene tukubika boronge igato yatelibaga last week kiagero mheshimiwa Steve Arika na bwate event yakorekane the last Sunday nyanturago tukarabangina bono bakurundi chipigipigi Wakili tukarabangina bono bagotengereria chinyunga mache and all that in appreciation yo wakerabangina mpia mono guse Mother's Day yare gokorekana chitariki 14 that is why no mheshimiwa na bakibegete boronga agatebanga Wakili mpia mono asoko nganjira ngicho kuwa na chinsa chao so nabato tugutigira naigo egere ebintu bya baboronge igombia mono sana mwegure nganki kiagerire Wakili atanya tuikase studio bono waikire naende karibu sana tobwatere litengo lyeito togenderere butambe rero machumule ntuchukwanira mange igoro ya data and privacy and data protection akonde tutaraika gabo Wakili uko na bahati mingi sana. You are so lucky. Na iwete bimonyo gete unless you tell us you are somewhere again. Naro chenga wachoro nan to be someplace.
Yes, umosike His Excellency Governor Paul Simbarati na nchorete na nominated. All right. Erietani anirikaiwe parliament ye county ya Kisii. Asibari ba nkuba vetted to be select committee yogochora Kisii County Public Service Board. Lakini baada ya Marieta yoirwa na nde tua rule stakabadi chita masakaraito court ya Nairobi ya Employment and Labor Relations ikarate nenia. Yes, sure. Igona bongo tebona buna wanchengera na ni na Morara county na rorabuya na kolete gasiri ende ya pending bills. Yes. Na ndo akange responsibility ende eyunko iraneri nyasambi yamono na eraso gutwara confidence ya sende. Okay. Na ande ngwakira mbiyamona abanchu abaligereria na bategereri as Ndizi TV. Abana aneria karontare ngega. Yes. Abange banyorire enchera yokongikera. Namba yesimi ose ukondige physically. Na bongo akambia mono sana na egepindi eke obosomi obo waretro kumanya. Okay. Mbaro babere batatu bakire na konyira sebina bya amaremo. Yes, yes. Bya bunatwa somiriga. So na bongo tana egepindi eke ngwakira mbya mono ase Ndizi TV. Yangere ribaga tyo gokorera a society emiremo no gwikira. Okay. Thank you so much. Ranta to kubuli binte bingo ko bang tuwali kida nyandi wachitekere Thursday anganto buli teke meka matwa gora. But again kinagia baby sagini, where is it right now ngakikegendret? Kinagia baby sagini wono to ikira so to chiko goikomwari. Okay. Ntu akoreki kwa defense hearing na kero bali basoere babege tunamba bwate okomocha wakacha kwegerera. All right. Okwegerera kwabo bakorete no wakili wabo Winston Magara no wakili wabo Violet Moguche. Okay. No wakili wabo Kerosi Ondieki. All right. Abana wakili babo batatu begerera na barabu bagakora na ndase ase goikera mona to kwana tukae buri bagane court tobeke into komuna submission ne summary ne kina kino mwake korire so submission chabali aba basoereire aba kai bwa matukabo na into tukae bwa matukai to tugurike chito tobairaniriye ande tuchibeka ase record ya court so tare 26 nkoira na tore court court wone erore na nekene tuabekire submission. Okay. Emanya kururi tuko lya hukumu. All right. Okay, go 26th. Amutinyoyo. Nali na ndeto uchikomanya what happens. Na to uchikomanya. Okay. Thank you so very much. Mwanchu muligelia George Morara Wakuma nero mwakili ito weli tukolia Thursday botambe obocho tokonya kuelewa na kumanya mono igoro yeli chiko nkirigo kwana katiba nkigo kwana ngiwenete okora ngitobone tiko kora yani the do's and the don'ts egera tubwenyora sako ngendo chikomori achigu ko okorwanirira igombija twategerera tumanyanga inkikere aseli chiko ande baro mwakili to take that advantage komoboli bintu binde from where he sits because he understands more kikatibe wote wana certain things ebuna baona ntetu kuboli mwakili igoro yengane ya taxation. There's a proposed financial bill 2023. When you look korwasa mangana a debt crisis, ntuwate strikes crisis, ntuwate government workers batara kanwa, ntuwate protests, ntuwate mangana inflation, cost of living. Even tebionsi pia karoko ibekamo. What do you say from where you sit about a taxation proposed bill? Katiba ya otana chinguru chons pichira somo na nchi. Into to wata chinguru chons. Na katiba nyane yakwa na onye ebango. Taxation ebango ye usangererwa. Ebango yugo ikebe friendly na ebe engiya. Ebe anchiranire. Ebe ebango ere kadi ne kiasi kia abana nchi bense eyuneke katiba nege sheria aso korigereria kwa enchera asitoikere tebunense ebange ya pingiru na bange bunango chiere wetani yake ebitango bigo chiko miga umwana nchi na
serikali narukuranse meriata na geta tebe kebango igoro erinde tigego kabesa chibesa chesiko ejitwa atwarire omurundu niko bwo kabesa otobegete torabataka mono nandi tugwaka na madeni ale igoro lakini aso kurwa senkaransi buno mo dadisi wa magane ge katiba nege siasa serikali ge mwenda kurigia enchera ya gati ya magana ye katibe ye ebango bange yetaite kobekwa se finance bill ya 2023 terieriere nsa yani omusani asa mwananchi wa Kenya mwananchi gamigire ukaturi gichinjira cyo komo kwamara kuruko migwa tari chinjira cyo komo suguma mano gochi all right mbia mono sana tutara ko tumaya kwenda ase topic yetu yelitskolelero wakili na some gazeti ya Daily Nation no ene ya Standard ya bigita about quacks wale lawyers wenye wanakulia watu sana torere kiombe keino I think branch nera ya LSK bata birengangu chakabali ku weed off quack lawyers inkiora kwana about that because it's true mbarororo bao kolegas ni tatakiri Sara no mancho morigereria no motegereria ekero na berengo somiga fast consumer gare Brighton gente ke monkere aberi gako ngira kando o ompongeza ngere kieke neke na kerongo tebo na kero mu wakili okogenda obviously osomo ntago tebo no mu wakili na rerie tari aye George Morara bwakuma no mu advocate o ikankoro kina na kindo mu wakili no bo wakili license yeto ntoire license yeto gekuru kwa P105 yes sure P105 ya twale namba ya ogati no mwaka osoeta se obo advocate obo koleri aba mokoroka aba kora ba soireime ebara abange sana ntwaro cyo bwate tunarobi ase koti ya Kibra omo wakili oyo akungainire na nere arose tibande na nere omo wakili orio mo wakili ori ga okorega ase judiciary musubati oyo bere akore bina Gai bisete. Aba masqueraders na aba kora kera sector sa. Nane yeno ya ba ndishi. Ba ndishi aba kora mbaro amande. Na bwa go chabato go sagal batena ayem wakili. Onye te go tabe te go kore kene te ko ngabe se jiga go korandiga. One time mo administrators we school gete iga to akirete simo office keren ko ba college to aringe ga si school we. Adane ba nga kere sime bandena onye tinko batumera 1200 ngori kabale ngaseti na tingo aka na madeni ya ye school iga enkonyagariwa totege nteke tangani na mbe yunga yere reporters DCI so aba kora ba advocate baro baleskoga na ekiombe yetu kia Law Society of Kenya edina ya mokwaroche na Nairobi Rapid Action Group ya Nairobi njakoletabo Rapid Action Group inse yobo tenenelibwe president yetu yanz iga Southwest Gideon Nyambati na intwe Rapid Action Group nerega moi wugo se morore asichinga kichinkega ngo sibitore all right ego moiguru mwanchi murigeria abumbara ororo ontago chana bawe koranga ninchi mwakili uri George Morara ko igwa ni akorega sibuneta bwenerete so before you engage ose nyumotara chaka gukora biashara no mwakili na bora no ni website yabo omanye P105 mwakili atevire you confirm was not licensed mama ocha okora biashara nere otherwise watu wataungua na wengine wameungua enu ya yande wakili ninko bole karatoke ndrete kulinde tigato swae tubeke foundation tubeko musingi ase topic twabeire tukugania gukora kora last week mpaka bono igoro ya privacy and data protection eyo bwato bokongu bonge sana privacy bantu mbali gusika privacy cha bantu mipaka hakuna wantu
just to lay a foundation wachakara next week na litoko enda deeper, even deeper turara manyanga what are we talking about mbia kora beka buja ngitogane tiokora andenga kika tibego teba about rights to privacy and data protection. Karibu. Sara mbia mono kwa banga gose management ya Ndizi na inubu nabari more abandishi n'abatangazaji mwarigere mu karona igenta kemo kibwente koretwa abancho barigere n'abategereri bamanye nigoro ya obubisi privacy ya kiromonto ya kibinafsi na privacy ya kiromonto igera se katiba katiba ekipengele kya article 31 article 31 ye ruete na kero mwananchi na bwataribaga ose na bwatobosibore bo obobisi bwaye obobisi, that is privacy na privacy yo monto munege katiba yoteba egere na ase omenyate gosomochio ose amakao ao na enibo yao bwate na teba sego osoanano teba sego osoanano yani monto tabuanereti ko go soa enyomba yao osa soa achego check enyomba yao osa chekurigere inkekereme obo amari nibo bwate ekikende yonsyo bwate ekatiba go yaro setuge bwate okoegana na kero monto aye guri bagari yaye yebintu byaye biria abwate yes na bintu bya ombita kere bimanywe otabwa ruetie idini consent na bintu bya ombi bwantu kubwatwa ose ourwe aye omonyene ota onereriwe tigatari na urwe onereriwe information nero is very vital to have, for example, information ege familia ege afya ege fedha ejo mategere ya opaso igere yege familia aye no mugako aye no mongino aye na bamura bamino ebibionsia se katiba ye katiba enyenege kwanete na a siri family a siri ya ayomanyene te bwento soka isiko iga bwento kobaime now chisiri chike familia nere ribono tubori for example bunanki kira soka uchisiko yes oma tichi family to bwate ke usia hotena mechi maburu yes that's right bono mechi maburu ekini ke usikere keritake kero no ninche uchime nintake kumanya na maburu kekikya kikemanisha yes lakini maburu igomachi tukorigere na ne esiri kere mochino bwata ayaye inchena Morara George na Sara bono karanstegago tubwate siri bono ya kibinafsi nere yenta tutorigererie akero twakorire twabekire foundation esiri era nene igere yege afya yes that's true esiri era nene igere yege fedha esiri era nene igere eye family go se chi de card gete chi family ebintombire bia oime go se bia inoime family be taigo soka uchi siko so monto kabere go so gatatu amanye bire inoime ekatiba nere ruete nere tobekerete yange yo na mangana ya tabwento go soka uchi so monto kabere so yo gatatu bila yo manyane gwanchirana omanya gocha ntubwate bono twatwarire ngakiya ikire bono nindo chega wigento ko batabata ne computer egento bono to score show yeito interview toko gande gento to ko batabata ne simi egento toko rugaga to soka to gande no ko ganda se cyber toko rugaga bono to soka no kogenda asigete turase ase etieta ebibions bia retro osibia beiro asengecho ya technology ya yes communication
ya tobekrange no gotaka obobisi bwito borendwe that's right obobisi obo bokorendwa Kenya nense Kenya gerense yamo yabasi chinse chirikira sensenge Kenya no mo oyomo wa bari chimember che Umoja wa Mataifa Kenya no yomo wa member pie kiombe ya African Union nebyombe mbiro ebinge ebikenye katiba ya Kenya ntwako ane katiba yetwarwe foundation entangane ne katiba obosiboro berwete bobo bisibwito igere kipengele ya 31 ase katiba lakini tokoira na ase katiba yeto ya mwaka 2010 constitution ntobwate article 2 igegoteba iga na amachiko ke amachikari aye ebyombe ne chibodi chense nanchiru aliarabe amaronge ayali lingane na nense yito nabe adapted like other international instruments international instruments ne amachikaro siri araye kebomo ayensengima right ayalinganete no chubuna ayaye chi haki cha kibinadamu igabwe kaine ogo sara bana negento gya kaniru ensengima obo kurumi negento gya kanire so chi international instrument nchirororo chire adapted go cha Kenya ne chi international instrument echigo form ne chi treaty echigo form was chiaba amo chiameke amachika ito Kenya so amachikande ayato tubwate bono aya rose tigwe lichi kondire ya chete into force omwaka 2019 lichi kali liko kuna Data Protection Act Data Protection Act igo ya rose tigwe elinde ekonye goikerania ekatibeye ekepengele ya 31 Woikeranie katiba pengere kerigia na baibere yote na machika yense ancherwe usatumeke ototenenera ase bintu gete so bona aseye data protection Sara Wakili privacy yao tingancheiri nsoe enyomba yao onye turanga liba lyoso ekerio kanda ancherwe nsoe naye bwe korancherane nsoe gosentuare ekebali gyogosoa ngaikeraru kebali gyogosoa inyoraiga ngekurwe guna George Morara oyore musanio ngekurwe wana nyagete ore gosomo headmaster gosometikale ege bali yogosoa umochibo monto osenyomba yo monto ase example kenkurwa igo kere kurwa ase warrant era sign gukurwa ase eketengo gya security ebera baskari bachekoligia ekabao korobotuki wose warrant erule ne court yoka ekoti Richiko omo magistrate osomo judge manya wasomo chyo so mo nyabantu ndubwensi tanche irigocha egesieri kyao awotene nteto osonyo bomo ngentege tangani okomoboria such warrant ngorake warrant nande manyinki otagete eyune katiba eruwete boyo privacy ose obobisi bwao igo bolendire kisababu nkisababu keya nene ragero obobisi bwao bolendire ekatiba yotena human dignity na obo sika obo moyo bw'omuntu obo sika obo moyo bw'omuntu mbo goikerana onye gotaete ko mwasyoria omorusie obobisi bwayo ababisi boro kabere gatatu bole bwamana sana bwao
obegete osobwate osotarirete ose o angameta asebole bore bweke binafsi na ande bokoete libaga riokoba George Morara bwakuma bwokoba Sara ontit bwokoba baraza otoligerete bwokoba daktari otoligerete bwokoba mwalimu otoligerete obo bisi bwao tari gento geko sabererwa ne gento kerure bogima kabisa ne katiba. Okay. Pia mwana sana wakili. Okibekire buya igene foundation to clay down ngana kitocha kurigereria ndire tocha gwika guchigati tumanye binte bingi kore ndasaba no ikatwale kora understand from the word go privacy ngento kie kitwanyore no bobisi na wakili atebire boli boro bwao na mondo tawanatia overstep osaiche without your idhini yako omwanchere abalende wakili I think that one works manye tyo senaza abanta abamanye tigoro yeri chikomono I don't nanya korabo kego koleka nase ibinyoroma mono gusena maruo monto mwada abaskari ba direct unga nyansi abo kankoro siara maru kerba guchikoli they just pump in fujo kabisa. One they don't have that time yoko badenga ki inumbarabi inunini banyora ngantu baro bakunererwa asinga njumba bwati sauti binyoroma ali. Yes. Ase katiba kipengele ke 31 ogesome kabisa nendo chabaga kambaro babo mugako mwalimu mukoro umweri nabande ababaga asene go tafsiri chinakala ose bitabo ase ke Gusii egenta ke mona ababoria na abasababu na kitogo kora tuikaranse tutafsiri ekatiba to tafsiri katiba erinde umonge na umugaka umumuraso umwiseke umwana omoke ekimwerere umwana omanyiro osoma asome katiba yito ekatiba kero yaligetu njabwate kerenga na abange barega n'abantu bale literate basomete ekatiba ge gukwana iga Article 31 of the Constitution specifically protects the rights of privacy na eke pengeleke igo getenenerete kobisa obobisibwao na kolenda obisibwao yagenda nse akwanaiga every person has the right to privacy kera omo Kenya aye asenji first consumer Brighton auta kebati chi director chia Ndizi igo chibwate chibisiri eyanga uborangeti bwa obobisi bwabo yagenda mutu yakwana which includes the right not to harm na bwate ne ribaga the right ta kolerwa their person home or property searched ere ochekiwa enkaya ochekiwa ose enebo yaye eyune katiba ekaruto gukwana goro yense ya Kenya yense ya Kenya nereje yes eyune yense ya Kenya inkinanyero kerense ya Kenya eyine bendera ye yeah that's true eke manyereri ya koro kina no mokenyore usige ukatoko kenye manyereri kere ge okorekana ekiga keromo mwananchi bwenseye akwa gosa utaka atene no wima imara ne bendera ya Kenya iga kerure oyo bwate ke manyereri eke ke bendera ya Kenya yeah ne katiba ne ekige tugambere tegetangani utarareta machikaya igere katiba katiba article 31 yotena aya no bwatu bosubole na to basi obo bisibwao boso anano ayo monyene omochio nenibo yao igo omoskari nerigoso amaruko angwa amarua nerigoso dibura asesheria lakini muskari mwananchi tayo ori
above the law ore igoro ye Richiko omuntu oyo omubweka ore igoro ye Richiko riense bono iga asikerenga kino oyo omubweka gotokoreswa igoro ye Richiko bono iga gakorukwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto. And may we know why is above the law? Asobo tenenedi katiba nere mwate chinguru ekyo uno muntu ikaransi tasikiro wokyo bo president ta koiruke gambero ejugo yarenge yo como visia elinde tere tobo sokwa sense lakini ekero akorire tamya ekera akorire nabako ikuke kegambero tabwati nguru chinde chonse igongi nare ko emphasize moskali tayo mwananchi tayo obwate chinguru chogo so asobo binafsi bwao gose asoe enyomba yao gose asoe nibo yao kulingana neke katiba ekero gyoka banchire bakole nekero babwati ngentu kina lawful authority ekero bakora kulingana ne Richiko turuchina maruon kwa bwata amaru ne gento ke kere marufuku turuchina nya sore kwa bwata manjo bata bune nya sore no smegete bu erimbo bwata libaga lakini Richiko olire na goika Richike rie katiba na goika ba korokie na nkiba soera bu usengi bataketo ba soera bu ekaro tutigarita abo Wakili ni swali ndirari achiriri kwandamana na gabo isto tararunga oyoneri kibaraza goteba mwanzo. Say hi to Wakili. I'm really watching. Thank you so very much. Agotebanga is a police traffic officer. Do police traffic officer has a right to enter your car without your permission to arrest you after flaunting a traffic offense? A police traffic according to any traffic act na ireri bagana Richiko okora kende gions kelinganete negari eria karagoteneni na ande go ke las maria gente ketangani abe na begete uniform na bwatene ID na bwatene namba ya ekorreka naga na ande no bore under obligations no takeire otenene na ande nanchire ne Richiko o check ekie katibe tanchereti o sechi ko tanchereti no mo police officer wotumia chinguru onye tora tumia nguru usikwanga gokoreru na area extra kilometer twaroje na kereke mo Nairobi muskari na atenene tugwe gazi orio soete gari rio kaka musomo taka murwani korume agaso ko ndie gari eyo no swana na privacy omonto na respecting dignity ya mwanya bantu ndi bwensi mo Kenya ndi bwensi eyo mo police yo chiresiko etatakeire asante rikibaraza nkora nginga koiranirigo traffic officer na bwate that obligation ya no nayo montera no what that obligation kera goteneniri oroche you cooperate with him asante onyoka konyora koro molevi definitely go ikaswa arundi gari yo again tokere na kubuli about information gwatebanga information nero monta tabetiriri we gukwana because that's part of privacy related to family, private affairs. Lakini kwa yanangu ikora sekitu unaambiwa umeoa ama umeolewa because rasma monto atake information iliyo tatageti gukwana but kwa nyora bani kubitiriri bale mpaka otebe even if you are sick mburu ire kyobo rualete family inonka yere ekipengele gia C kia article 31 yeye gukwana kabisa na ndikia twari baga eyente geto mwancho murigereria no mutegereria amanye iye gukwana iga every person has the right to privacy which includes right not to have information relating to their family na no bwate obusibole na korwa bo bisibonde bwonsi bulingane te family yao tubwent kuboru private affairs amangana wayege siri aye bobisi
alafu yamanya gukora gochimona unnecessary required or revealed na asoko betererwa na onyatebe gusikunya wasiori ne katiba tebete bo katiba tia rosetigwe ebe liuga liyo kurigererwa katiba tia rosetigwe ebe getabu katiba ne Richiko liense litabwa ntukoba muna nego tokanda twarigereria twamanya kuri gokoreri yes igori bwento koba imeyeito neri goso kobori gwa maswali ande ogochunerergo chime ayege familia ne katibe kane tobo maswali ayege familia no bwate libaga lyo gukana na liswali elyo kwa bori ndiri boroge kwa mboria bwate bigoro na ikaranse committee ya mose ibere na rodi aba nainchi ba Kenya bale shupavu kabisa ogo ikase gosimo ikaranse panel mamo bori swali gete obatabye elyo tinkoirane yes mogo chikomosukuma ochime wateneyo omotado so bobisi bwana yes na bali babere batatu tumanye Richiko ntogwetani gagu lakini bali batamanye Richiko eba otaba wenenire that's true so akero ko bori kwa maswali ayande Sara omwancho murigereria no motegereria inyoraiga igonte mete sana kwebisa tinkwana mangana abere kere enataka to chake a foundation yeri someri na igonte bimbire ntataite torasokia togende ngora erinde toererania tumanye asitokuru na asitogochia all right it's okay, it's just a foundation mwancho mwe to lay down ya privacy tumanya privacy ne ririe yuna to manyirego na data protection kwanza muna data protection wakili na ereka bwato muchando monta wate information yao from nowhere hata ujui monta bwate yani abwate simu yao somewhere else ayi gonye bwate ga lakini montonde na aronye bwate ayi go senga kitokoroka computer yao information iremo montanye bwate you even don't know ayuna arontegete tuchikogenda ko tuchikokore foundation ngogenda tuchikorigerimo mona seke kwaruka data protection act no tunyebwatega that's the right. Data Protection Act nari guchikoba our second part all right ejibono twakorire nke katiba yatwatelibaga elinde tumanya kurigereria eyema seyema nekere bibia abeire ngitogokora nona ya traffic kwabori ninkoretere aya a Data Protection Act yagoteba aseto bisete na anda aseto asioretie nekero twakorireke ngigakoba all right bia mono sana so let us take it slow wakili na watu murobeli mu yake gima una na kitogo suka gochimotwe nindoche Bishop Charles Mosomi Saboke asante sana Bishop agotabanga nisalimie wakili kwa mkono bia mono Bishop anasema tuendelee hivyo hivyo tuko sawa sawa aso kumanya bantu baito nindoche je nilibolia atomire but ajandika jina yake agotabanga je landlord anafaa kuingia kwa nyumba kukuitisha pesa akitumia matusi na nguvu kupita kiasi. Je, akifanya hivyo ni nini unafaa ufanye? Hajaandika jina. Mwancho motegereri gosomo rigereria. A landlord nona mubeka se class kerina moskali gosemwanya bantu ndebwensi tanche irigo so nyumba yao. Yes. Mwanya bantu ndebwensi tanche irigo korama. Ogo korama oko kwa igura se osome weito tuatemere okwana igoro ekatiba ne kwana tegoro ya human dignity. Human dignity yesiekerete isko okoramwa ogochaywa okoro kiwa madarau na kende gyonsi. Omuntu okorama oyuga achire mamincha ye katiba ne Richiko. Asante. Na ase privacy yao umurangoria asoikerete umurango go chamaga mwao eyo ne territory ere no go zone. Yes, unless ayo mwenye no nganchere bono mugeni go che no bwatalibaga ndiri togocha twachaya chinse chiri chia gendereire na echi abantu babwate obumanyi buno butugasa ine bono gokora. Yes.
obo manyobo togenda gosomia ase Ndizi TV ugo bubwente koenda mpakanse bokunekera umonanchi kero Mugusii kero mwanyagetinge nache to understand umusubati oyo mogokora e supermarket enene busongo iga approach akambolia maswali abere ngocha konyora ne program ya Ndizi TV management ndaba kirembia mono sana na twakonyere no na aba batari mwanyagetinge batari bagusii ase ai karansete na korigereria egepindi gitu igoro ya maremo akarigereria osomi gwitu ogosomi okugarenge no musani oye oro Mugusii Mugusii oyo akamutafsireria aka understand bintu bibero bitatu twasomete bon a challenge ya bwate ye family yabo nere gakarwete ga ari mata se bintu ebi bikongo bikarete tukwana gasamaga na yabeire ayegi ateko na akarwete kurupwani ma so akaramboria nkamwa namba na ne kamwa appointment acho bisiana igachete nkamokonya kulingana na kwa niaba ya Ndizi TV so no ngwa kambia mono asante so ekero tugukwana na ingo oancheire bono igase ase egepindi ekigito Ndizi TV ne station yake Gusii yes no nege songe ke togotoroba ntwaso nkeri boronge lakini nasenge icho ekobetereria omonto oishiko tago chacho gototebia inkieke twasometiga nere kuru asarwete rwansende babwate umunwobo bonogeriobo bakoirania that's true so oyo nake igabori na enene abori goro ye landlord Egasia one landlord oseri bagaria obosani bo bwamate bwe landlord ne tenant obole okomenye nyomba elia kobegete no kumwakana tabwati bagaria oso nyomba yao ya bago janga hapa ni kwangu amefungua mlango ameingia wandi barusia mabati ndisaje like hiyo ni ku waswana na nekatibe bege ndocho toswaime about privacy ngo swatole mono tukune na data protection yake mboli wakile maboli na aliko maboli yake so that ndocho toswaima subikira nkolende ekara totaraenda Wakili Zakari Makoli Muginda na tubwate tuwetera Facebook agoteba watching while listening from Bubasi Nyamaruma na Nasibo Dima no Mukungu Yesu no bali na Julius Yomosomba na Victor Omondo na Matiang'i Omondo bila kumsahau Mumanyi Ben na Fred Nyandie kamosima bagote banga tuko pamoja Dibera Sionserio korwa machoge burabu machoge chache agote batuko pamoja muswata naro kuruka Vansi Keri rishabiki ryomorobele bwenza ke na ndega sa na rishabiki ria Thursday Richiko Renato Ligeti live she's watching from Rongai county ya Kajiado mbiamana abagote banga na igwete bo bake lakini agote banga niko ndani mpaka mmalize na maombi yenu itanifaa sana agote banga na tuanjeta asante baba Starboy whatever keep up the good work asante naende nindoche omwana omweroli Nyagaka openda kuromara ni Sasuri whatever watching neri saseria Nyagaka bagendete konyorobo semia chungu nzima asante nalegaiga honorable Fred Nyabaro agotebanga umesema mtu asiguze simu yangu hata kama ni spouse ask Wakili what of spouses hacking their partner's phone and tracking their conversation I think you tutaenda okay nakikwa moroka Honorable Fred Nyabaro Honorable Fred Nyabaro koranche otwanchera eyo nero na kiona tigera isiko kipengele kyo mwari ase katiba 31 ekigota na the privacy of their communication infringed eyo nero tocha gwake kambi to kwanere imme kera nere
a matter of concern bona sure ngetobete teri weri ngetobete bona no trochi we are on the right direction ere twari kora igora tura arabia na wagania karwa gocha wakili okwa sobiega baicha asante sana Robonya Baro mbia mona soko we mejobo gembo na korore weekly for gembo noari meyomoro Stephen Ogecha goteba very good discussion Benny Benson era goteba noari me Evans Mioro awata wasalimia wakili sana na wacheke hata nimeshinda kwenda kazi tunamaliza hivi karibuni nayo gendegasi Bernard Bichanga no Montereba chigari chia Kisii Kilgoris awata banga nimba bwate ta TV ega no nyakinde motu asante sana abotwate banga no ni chigari nchiro chibwate ATV Major Johnson na Korore honorable Lamek Gichomi na Enorime honorable Ngoge Obure no Orime Anastasia Chwe asante sana abunga tia mashabiki balibaga ndate gutubwate kurachinchira ao wetera Surround Twitter Facebook wetera Ndizi TV News Digital anabayigo YouTube mbarororo balimo gutubwate wetera SMS number mogutuma mabuli ino tunashukuru sana morning Iron Lady and Wakili all right amenipea Iron Lady asante sana about privacy on family background in hospitals doctors do ask patients their family history to some disease. Then are the doctors against the privacy of the patient? You're wondering privacy on background. Family history on a certain disease. Against privacy of patient? One major area, area chiri chinga chi ebiroto tai tuturigererie tuturigererie kikyo o amarwaire na banyagetari tuturigererie ke twakwana gure aba skari traffic abaskari aba DCI na bande nkirichi korigoteba na ntoje turigererie nande eyewate abayigoro ya hacking hacking ose no ko transfer data gete gochia eyebona toje kuirana asiri chikeri ya rosetwe ya data protection act of 2019 nature regulation chai na ande ntoje turigererie na nki dichiko ibaga kirirwete na obviously Office of the Data Protection Commission. All right. Ni yino chokwanire ya mwenyekitari gukubuli history. Iyo bado tutaongelelea. Mwanchimwegelea kiria yego. Next week is just here. Alafu naende nara okotebanga akoro kwa mbuna David lishabikirete kwa senyekitari ya Ever Healthy Multi-Dynamic Kisii. Awataba thanks Wakili for letting us understand the law on our privacy. Ndizi TV tosha. David Mbuna, thank you so much. Thank you. Ankoro wa Ever Healthy akarodha etamaliyoga kabisa maya you stay healthy. Agenda one-on-one mpaka se Ever Healthy Multi-Dynamic International Kisii. Asante. This is just the beginning. Already we are so to understand from the word go on privacy. Nevi bintogete tuakwaniri biengencho kule nento chito soime mono asante kiagara no gendete kubwatyo umurubilio akwani musubati okoro kwa Nora na bantu bonsi ba Ever Healthy onyi Josia neragote watching live from Nairobi asante sana balimbwensi mogendete kubwati umurubilio bweli chike karotwa cha kule foundation ya privacy and data protection. Wakili, what again nkituwanete kumanya about that tumanye koye crown tuganye next week toswaime mono ntara kubulia mubuli naro na gote ingo kubuli tuwante kumanya asegoro ya privacy. Yes. Privacy ya kera umwananchi bwense yeto ya Kenya. Ige bwate chinsagi isatu na chintanga nishigokwanwa ekere koligererigwa ne katiba. All right. Ira ayomo nyene. Ayomo nyene nerenta tukugwatana nera. Tuje tukwane goro ya afya yao, tuje tukwane goro ya simi yao, tuje tukwane goro ya landlord yao, tuje tukwane goro ya ba polisi yabo, ba traffic na bandi. Eyuna ayomo nyene. Tumagoche ya kabere. All right. Enka yao asomenyete. Enka yao asomenyete. Igere enkerio mochio bwagachete. Na nabekoba omochioria omenyete buna okondisete omenyete. Yeah. Inki obo bisibwa omboro byobo.
ibono kwarigereri ayo manyene enka asomenyete obumenyi bwao na egia gatatu egikyo mwari nandikere very sensitive obubisi bwa enibo yao ejine chinsagisa toto chikorigereri kere echisato na chichikoleta o molundiko bogotaigwana ose oko bunari chiko osiri chiko kubunwa kwa niaba yao na nyagete osine katengo gete ya serikali osine ne asegetori kiregasi osine asegete ochikire gochia kogenda imasini niga origerere na enibo bwate no dichi kondi ruete ribagana te komanyekana mpaka ekerogete ekirichi kori ruete eye koro kwanande okwanda moina se chi company cy'abantu bwate na bobisimbore botasokigwe na nyagete na ero yo mubwa bari abare company eyo obo gibisyo bo barasoke ekerogete gyancheire kwa igure aya kwamanya gocha nande katibeye katiba 35 neruetere wona eserekari gosumonto ndubwensi nabwateri bagalyo koewa amangana information yonse eyabonere bona yeno bone katango keno kinaba abandishi ba magazeti lakini togocha korigerere na ngayi erure libaga mpaka teika sebono gusalerio monterieta na aserieta asogota bana no bokoreri bwaure obo bisi bwao igo bisirio borangeti weke katiba no bo bisi bwao mbubwenti go soka so monto kabere bira idini yao obo bisi bwa somenyate ne kyokoro mbubwenti go soka so monto kabere obo bisi bweni bo yao mbubwenti go soka se monto kabere so ebina bitochi koenda korigereria kuruo omochaka pako mwario turigereri tolete mesa iguruga onye no kurigeria ya traffic aya traffic ri sware na baraza boria ninchendi beke wazi nanga yo moskario ya bwateri bayo goika Ego, this is just the beginning. Matoke atobiri kigima ego manchumuri atobese gukumia kabisa. Nje ninganyereta about mangana media because sometimes ngo nyora tole challenge ene wakili when you have to respond on something or at the position you correspond about something I'm looking for because nje mno muliki nimbwate that right to access information kwandina. What do I do now? And you are at that position, you correspond. You are the right person, you correspond. Kwandina, wantebi, I'm not saying anything. So you've, kwa unererio bwene bwana buno muliki, and I'm there, nyore your response. Timbeke story ebe teba balanced, and don't you go complain later. Anyway, ayuna mange to chakoligeria wakili, ndoche Edgar Omuya, korobosongo chiduka, awata umugambi George, mbuyogo chicha. Maabwo. Obuya bwa masomo. We are proud of you. Biamona sana, Ediga Omuya ukolika. Ndoche Caroline on Soti, agoteba watching all the way from Miriri. Congratulations so much, our learned friend Wakili. Keep it up, you are such a blessing to us. Biamona sokoligeria umorobelio. Keroto wachi gukora Wakili amange ntochito ya ligeria. This is an interesting topic. It is so wide. Tutabekera nibono tokole niko toratige binte binge na tutatitua kuna iganga for the sake yugo kuna no Wakili na kiago yarochaga ata itukuru egento kera comprehensive egento monto kumanya kwa bwata boronge kiacha kiago konya. That's why tokwenda step by step. Wanomna tuwachaka kule ye foundation tuamanyire about data protection, tuamanyire about privacy, nke katibe yako teba on those two things. Wanontoche toswaime na litokuira nili ya maboli ya limu aboli ya senchire yubekirana. Aya ninya gacha maboli ya mwaboli tochito ya chakere ekero togoche wiki gocha. Wakili ekero togo ndo chichideka chetu chatigere deka 8 nintagete you answer us or say you tell us from where you sitting aki engana nere gendrete ya Shakahola and it's a massacre munona yekire kiro mundu na might about that president akabeka a committee echi yabantu around 14 onya tali 15 around there bachiko kolingole na kuligereria
ba obakoreri bw'ichikanisa na iguru y'eng'ana eyo twarorire yanyorire kwamereri woko nene korosa abarai korwa Bukilifi abarai Kenya ngima nonye no kwamereriwa korwa asomora y'ekiama kia ODM Raila Odinga othabire president bwati chinguru choko chore committee chinsemo nchirororo na inchengo pingane nga president is president onye whether is above the law sometimes he can do anything. Is it wrong? Asa mangana Shakahola itangane koiraneria pole asi family chiri chaba abantu babo batindo koirwe nande pole asingi cho bande batinde getubanyene batamanyete so aya mangana Shakahola negento keretete omogosomo na sense na amangana Shakahola neri swali rinene sana ase mwanchu onde bwenso somo Kenya orime ya Kenya no yorisiko buno mo wakili no mo advocate Morara George Bwakuma ti nganchera ne president go appointed a commission why kintanchera ne kemo president totebe iga sobo gambye metinye yaye abere bono kurigeririe kare metinye kya nane egente getangane president yari okora no kubuta egasi abanene bonsi barenge bale directly angena Shakahola they transferred them transfer solve nane ko iruwa nkora twale bosongo ekanise isu ya Mackenzie gaga ya mosebe akole binte biga ekenegendo kyabete ase ignorance yaba abakuba baito bebitengo bya security and intelligence you NIS DCI police national coordination ministry aba DC aba ACC aba chief manyumba 10 nonye no ko shtuka sana na abantu 200 na aba batindo koirwe na batinde getwe ondata maiti na abantu mbakwete nande bagatindo koirwe aya serikali yo mosike Dr. Ruto ya Rosiria commission igoro kwa roji na abantu batatombale batogete bale moyo lakini batarakwa serikali ngurukia serikali etabwati anga chieka chiri 800 anga go ya ruseti bantu no nkuru andonsi keregento getenene Kenya basoe maria enyabwe abantu aba personnel nkibairira abake kurigia abantu mari angane comping yebinte byanga go ya sote kireko so oburemera umboro ase obokoreri kurwa se serikali otema konyore solution osikonyore obumaene gore ya Shakahola na korosie commission of inquiry tari kende getambe commission echarosi ukuru uhuru ya Kenya echikorosi kwa karo cha report masakarabe conseil chimeza ekineka na ase katiba ne sheria ishikake ne parliamentary order korosie commission the parliamentary commission yoko inquire iwo yaringe more credible kubuye yachorete yabantu babiri batata chorete a parliamentary commission ne real go inquire gento ke ebwate chinguru chege katiba nege sheria inquire gento keria tumanye kene na ekenki kyabete because ababande bachoretwe abantu babwate interest echito toratebe na chitabe chitaro rubuna mburonge chire aya egento kyo mwario asama ngana Shakahola enene egento gekoro kwa system yeto nero ya break it down which a one chire egento ya Shakahola kebe Mackenzie iye bachete agatebo siekire kanisa kama ete bintaho chokora maega ya serikali so goikarenge abe ku montorenge bwante ko base amaiso aye bitengo bya serikali so aseke sheria
na ege katiba ekatiba getagete abantu bali bonse bawusikanete bonse aba SCC baria aba DC baria aba chief na kiregonto ari anga kero monte gentekia kabisa mosikeru tangokora anga noko butabantu bali bonse ande baiki ukotini igona wachinguru choko butabantu lakini ndabati choko rosie commission chinguru asebono tuligerere bakure bakure ngikere kyamana uchikuchungusa na kibakwete anyway uchungusa bana bakwete ngogotokonya ogochungusa osine bitambukero birabekwe byo gutanga gento bana shakaola nande kikera abasakoba kere gwakire transfer umwesisi oli olenge Kilifi gocha Gusii oraire Kilifi igaga no gwatebi gwagocha kuboka anyway mbiyamano wakili shukran elimu bila malipo. Thanks Ndizi TV family and Ebo Wakili for free education. Onelishabikiria sana Daktari Nyasemi Koronyanja. Say hi. Mbiyamano daktari. Asante sana. Mwachimuligeria itabidi tukomee hapo lakini wakili ngancherenda kore mention iga tole komo yakanaye wono you my co-host. Mwachimuligeria eduka ya Uhuru Superstore Limited nebwa tenko nierewone offer nero roro ya Bamburi B zawadi yone offer engia sana sabantu balimo kugora chi cement nere simiti talibo wikongonya wana wakili asubalimo kugora chi brand au chi cement discount nero roro okwewa asekero mubuko we simiti okogora anye gukora Bamburi nguvu yone aina ya cement brand kuruka Bamburi nguvu niko kwa discount ya 10 shillings gonye kwali kugora mubuko siringi 800 igwitire ngugu chikugora siringi 780 design ya Bamburi set tile adhesive ni woche kwa discount ya shiringi 10 boigo asumubuko Bamburi fundi cement kwa discount ya shilingi 5 Bamburi tembo cement ni kwa discount ya shilingi 5 yone ofengia sana bana bane bintu byong mete paiga shilingi 10 chibesa chinyinge offer ni yagendrete kobororo the offer lasts while stock lasts ye stock ne chire bono iga the more bags yokugora usimebuke menge cement yokugora the more discount yokuruseliwa igo bono genda ni gutuka seduka ya Uhuru Superstores Limited Kisii enda sa mangirende na bugwa kesi ochase number 0111161500 enoti ayemo isano nemo ayemo isano enoti osoba tarere asensemo ya Uhuru Complex Building ange neduka ya Safaricom asomochi obosongo Uhuru Superstores Limited guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Eyo ne duka ya Uhuru Superstores Limited. Nakiwoto wakili chibagire ngogora. Yure ofe ingia sana. Ofe engia sana. Igoro mwanchu muligeria tara goikase duka ya Uhuru Superstores Limited asukora chi brand chechi simiti au oruseliwe chi discount go so we discount eyo okuruseliwe shilingi mpaka 10 igobano to baisa gotiwa magega. Ngiora tebe mwanchu muligeria ekeroto gokora. Your parting shot on whatever we are talking about. A parting shot yanene tuarore chisegi chabera somo chobosongo bwa murabe chipigipigi. Yes, sure. Tiga twanchane twansi numwanya getinga. Oyo oito yo mino osokurwani yo mino ya eyute teringa kiyo goitana yerenga kiyo to wagache na twaro murembe na ubwanchane biyamona. Asante sana. Wanchu muligeri parting shot igene chingo chikonyogorera narenge because gente ikegendrete gaigachi battle igoro yoboteneneri point A and point B ogutaigwana na gutariko bororo turuche a lot of machafuko kidogo ntutageti Gusii gemanyere bunense bwato mulemba all through one binte bike tutamaiti even their basis yasebikorwera mbigera omulembe bwense ya Kenya osaleke mono ase county ya Kisii elie manyirense yo mulembe
Asante sana mwanchu muligereria soko banaintwe amangana privacy and data protection ndoligereria mono wiki egoche karabona togo swaime now that twamanyirenga inke katiba egokwana igoro yengane igoro yobo bisibwao bunana kyogwenete kubulinda igo twarege na wakili oito George Morara Bwakuma ora tuburira seka rende na LS ranganki kiarenge na indrende we hope for the best meta kubwa tukabisa now that kona gochorwa sichi committee are very sharp to sabe ngari tukelio ntomonyore tukwanire amange morobelio nensakia Richiko Alamisi ekarotwa chaka no yominto twin Brighton Makoli na era twalengenera kuro mambia ochosukaiga he has been sitting here abwatete na kwa wakili wa Brighton the first consumer no alenge galia another consumer Joshua Uta nero kwenekia ngamalio yeito mbiyari chibicha na kuvika semtandao egera abantu batobwate na nkuru machingu ntuligerire kabisa yabo Mary Morara thank you so much yabo Mongina Salome korajinsa machi Arizona yabo Cyprian Ontita yabo Paul Gesimba ejine changu cyane kurugalia tunasema ni shukrani sana na mashabiki mwensi pi yo morobelio bwensi akia tunashukuru sana nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita endo tambe nigo bago teba tenda wema nenda zako. Mama.